Naata n ka bankoo kibaari kayitoolu juubee, wolu niŋ meŋ wulita, aniŋ ntelu faŋo la kibaaroolu n ka wolu le dii ali la, janniŋ waatoo be n so la meŋ na. Bii duŋ, ali be ɲiŋ le moyi la kibaaroo to: Police investigate accidental death of a girl shot by 10-year-old boy in Babylon. Poliisoolu ko i be kiisiroo ke kaŋ sunkutundiŋo la saayaa la, meŋ ye a loŋ ko sanji 10 kambandiŋo wo le ye a buŋ kidoo la, Lamin Babylon. A keenoota ɲaadii, aniŋ poliisoolu be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la i ko meŋ bi taa fo coronavirus peŋo meŋ bi taa fo wuli 8, i ko wo le be laariŋ anduŋ a lafita expire la le de, muŋ ne ye ɲiŋ saabu, anduŋ jumaa le ye a fo fanaŋ. Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Yaya Jammeh la kantaralaalu, meŋ ye a loŋ ko a niŋ wolu le be Equatorial Guinea, i ko ate mee le be muru la naŋ bankoo kaŋ de. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ muŋ ne be i naati la, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la ko moo saba bi jee meŋ ye a loŋ ko Ala ye wolu minjoo dooyaa le kootu, biriŋ accident keta jee meŋ ye a loŋ ko motoolu le mu, jumaa le a keta, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la Ba Kawsu Fofana, meŋ ye a loŋ ko imaamoo le mu a ti bankoo kaŋ, a ye kumandiroo ke moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le karanta. A ko i se niŋ i be i la kuwolu ke la, i se a niŋ Ala ɲaasilaŋo samba de. A ye wo fo mintoo le, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la Interior Minister, minister meŋ marata bankoo kono kono kuwolu la, a ye a fo faŋ, a ko fondinkewolu soko sunkutundiŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ. A ko moo jamaa bi jee saayiŋ de i ka siira feŋo maa de, muŋ ne ye wo saabu, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la President Adama Barrow la lawyer ye kumakaŋo samba Supreme Court, taa meŋ to ye a loŋ ko i ye a fo faŋ, i ko kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko walla kiitoo meŋ ye a loŋ ko UDP ye a samba jee, i ko kiiti buŋ si a bayi de. Bari kiiti buŋo ye i jaabi muŋ ne la, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Imam Fatty, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu imaamoo le ti bankoo kaŋ jaŋ. A kontineeta ka a yitandi ko de, a ko itelu deedee la, i be kontinee la ka Ala la kumoo fo moolu ye, hani a tara faŋ jalayirilaalu be jalayiroo la, a ko itelu te dee la de. Imam Fatty ye wo fo mintoo le, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12, Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ŋa kumaasi niŋ Honorable Jerendin Saɲaŋ. Niŋ ŋa a soto ŋa a dundi programoo ɲiŋ kono. I be live King FM Radio 94.7. A baraka, ŋa i soto programoo to ɲaameŋ koteke. Allo, a baraka baake Jara, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Very good. Ka duŋ programoo ɲiŋ kono, a ka munta December 4th. Kartee keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a fayita bankoo ɲiŋ kaŋ. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ ite be meŋ kooma wo le Mama Kandeh ti, anduŋ i ye wo le bambu. No to Alliance Movement, meŋ ye a loŋ ko wo le baranta ka bambu President Adama Barrow kooma. Ali la political future, ali la siniŋ saamoo be ɲaadii le politikoo kono, kabiriŋ ali foota December karoo tili 4 kartee fo meŋ keta bankoo kaŋ? A baraka baake Jara, n na politikoo be temboo miŋ to teŋ, feŋ ne maŋ faliŋ jee. As far as ŋa a kalamuta, duŋ m be pareeriŋ ne fanaŋ puru, you know, parliamentary. Do ŋa a loŋ ne ko December 4th election, a maŋ taa siloo la, do hani saayiŋ ntolu maŋ results ɲiŋ, maŋ soŋ a la. Wo ye a tinna, you know, hani saayiŋ m be daameŋ ntolu be wo le to. Okay. As a party, haa. So, niŋ i ko parliamentary, ali be paree kaŋ wo le la. Parliamentary niŋ a bi naa kaŋ, bayiri atelu be daameŋ wo le ka ali kumandi meŋ na wo le No to Alliance Movement. I ko APRC wo le la ɲaatonkoo mu meŋ ti, wo le Honorable Fabakary Tombong Jatta ti. Niŋ atelu be moo londi la parliamentary election, ali be a londi la mintoo le? I ye a loŋ, APRC constitutional problem le mu, nte ŋa a loŋ ko janniŋ m be futa la parliamentary, wo kuwolu muumee bee, m be wolu bee tobendi la le. Okay. Miŋ taa mu miŋ ti m be a loŋ na le, because m maŋ taa sii la ŋa ɲiŋ kuwo jiibee wo ɲaama. I do puru moo doolu ye naa, i ye a loŋ ko i maŋ bataa, i maŋ a loŋ patiyo loota ɲaameŋ. Because of i ye i bayi patiyo to, i lafita patiyo ke la i taa ti. Ntolu fanaŋ ŋa loo dulaa soto le. Daameŋ i ye a loŋ ko ntolu bee bi taa la le, you know, luwaa ɲaa tiliŋo la, ka a jiibee jubaa le taa mu patiyo ti. Wo maŋ ke problemoo ti. Aduŋ, Honorable, niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko puru ka taa luwaa ɲaa tiliŋo la, fully knowing ko ntelu la jaŋ case a ka delay ɲaameŋ walla tardemaŋolu meŋ ka soto n na kiitiyo la siloo la. I ye a miira niŋ ali ye kiitiyo kosi a kuwo ɲiŋ kamma, janniŋ parliamentary election, bayiri i ye a fo tili 19 walla wo maafaŋo la, wo le be n niŋ wo teema. I ye a miira kuwo ɲiŋ si baŋ noo le, janniŋ député kartee fo be ke la bankoo kaŋ? Yes, a be baŋ noo la le because moolu, tooɲaa moolu ɲaa be miŋ kaŋ, wo nene te mee la, wo buka mee. Niŋ wo meeta fanaŋ, kuu le ka tara a kuwo kono. Kotu i ye a loŋ, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a meendi ɲaa wo ɲaa, you know, a meeta ɲaameŋ, you know, a ka problemoo create wo le ɲaama. Aduŋ m maŋ a miira saayiŋ Gambia ye wo need puru moo ye case like this soto, miŋ ye a loŋ ko, you know, thousands of people, wolu le be a kuwo kono, i ye wo kuwo dukundi. So, but ite Anyway. Diyaamu, yeah. Yes. Ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Jammeh, a ka munta Yaya Jammeh, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a laata i la le, walantuma a niŋ i be nuŋ kuu kiliŋ ne kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be balaŋ na a ka ate laa la President Barrow kaŋ. Yaya Jammeh, i ye a miira a maŋ disappoint ali la kata kuwo la miŋ ye a loŋ ko ali ye wo le ke December 4th? Bayiri waatoo bee la niŋ a be diyaamu la a ka meŋ fo, ali kartee fayi n ye, niŋ n muruta naŋ meŋ bankoo la karaŋo faliŋ na le aniŋ wasibaalu. A ka munta kartee fayita le bari alitelu maŋ naa gaɲe. Jammeh a ye muŋ ne fo kabiriŋ ali boyita? Bari m be miŋ na n ko, Jammeh maŋ feŋ fo biriŋ feŋ keta, because Jammeh ye a loŋ ne ko kartee fayoo maŋ tiliŋ, anduŋ a maŋ taa siloo la. So, nte ŋa miŋ kalamuta saayiŋ a be daameŋ teŋ, kartee ɲiŋ a fayita le bari moo le ti jee miŋ si a claim saayiŋ a winta le. Because moolu bi taa la court le, you know, so there is no winner when there is court. Okay. You know, so, yes. So puru moo si a fo ko maybe n disappoint le, wo maŋ disappoint, ntolu maŋ disappoint. Ntolu, we are still determined, and, you know, ŋa hope soto le ko luwaa ɲiŋ, you know, a be tooɲaa sabatindi la le. So, niŋ a tara nuŋ ko luwaa ɲiŋ ye tooɲaa sabatindi, comme ite be a fo kaŋ ɲaameŋ, fo alitelu be miira kaŋ ne, puru ali ye muru, ali niŋ FTJ, aniŋ moo koteŋolu, ali ye kuwolu kafundi, comme duŋ to ali be a ke kaŋ ɲaameŋ? Jema, no, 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 nte, a nene maŋ tara nte la miiroo kono. Wo nene maŋ tara nte la miiroo kono. It's only and unless wolu ye muru naŋ, because already i ye i bayi patiyo kono le. Because ka i bayi patiyo kono, you know, i ye a loŋ kuu le keta janniŋ i be Fabakary ɲolu bayi la. Fabakary ɲolu ye directive taa moo le bulu, ye directive taa Yaya le bulu, ye M.A. Bah ɲolu bayi, ye Sulayman Singul Nyassi ɲolu bayi, that's become legal. So niŋ i ye itolu bayi, where is the legality itolu ka miŋ claim? So i be a je la ko wo lem, you know, janfantuŋolu lem be paree do maloo, wo le ye duŋ ɲiŋ bee la. Because i ye a loŋ niŋ moo maluta a ka kuma le fo, miŋ ye a loŋ ko, you know, a ka maateyi kumoo le fo doroŋ. I ko Jammeh mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko atelu le ye a convince puru a kana soŋ puru a niŋ Adama Barrow ye landi ɲoo, a ye laa ɲoo kaŋ. Anduŋ atelu mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko moo maŋ ali loŋ Gambia la politikoo kono. Wo le ye a saabu ali la kata kuwo maŋ wara noo kartee fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le tambita. I be muŋ ne fo la wo to? Yara wo niŋ moo wo moo ye wo fo, wo te tooɲaa ti, because ntolu biriŋ ntolu fintita Nouth Alliance, moolu ye ntolu je le. Ŋa a miira, you know, ntolu la maamaŋo muumee bee, Gambia muumee bee ntolu je le. So niŋ moo wo moo ka a miira ko ntolu maŋ suutee baake politikoo to, because hani Fabakary maŋ suutee nte ti politikoo to. Aduŋ nte la kumoo bambanta Fabakary, nte le ka tooɲaa fo Fabakary ti, moolu laata nte la ka tambi Fabakary. Because Fabakary la wo kampoo kono moo ti jee, miŋ ye a loŋ ko nte be n buloo wulindi la bii Gambia politikoo a jindi, because nte, feŋ maŋ a tinna n maŋ feŋ soto, n maŋ feŋ soto, bari tooɲaa n ka loo wo kaŋ ne. Aduŋ moo bee ye a loŋ ne ko n ka loo tooɲaa kaŋ ne. So moo duŋ miŋ ye a loŋ ko i buka tooɲaa fo, bii i ye ɲiŋ fo, sooma i ye ɲiŋ fo. Gambiyanoolu faŋo la lannoo faŋo, Fabakary APRC fail le. Because i ka patiyo ɲaatonkayaa le puru i ye i samba noo election na, you achieve something. But Fabakary maŋ APRC sanji 4, sanji 5 i ye i tambindi, i maŋ patiyo samba noo election to. I ye a miira, Honorable, that will not be biased towards FTJ. Puru a ye ke jankuwo ti ka tiliŋ FTJ la. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ parliamentary election o be keriŋ, a ye ali ɲaatonkayaa le in 2017, and ali keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ali ye siiraŋ naani soto in the Foni's. Fo wo maŋ ke achievement miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka acknowledge? No, siiraŋ luulu lem. Siiraŋ luulu, exactly. Let me tell you one thing. 3.5 million. I ye wo le request Yaya Jammeh bulu ko i be dipiteelu londi la bankoo bee to. Okay. I ye a kalamuta le. So, aduŋ Yaya Jammeh be bo la jaŋ waatoo miŋ na, niŋ i be loo la dipiteyaa la, i ka wuli 15 wo le mu i la deposit ti. Biriŋ coalition mansakundaa loota, siita, wolu naata a ke 5000. You know, moo wo moo lafita loo la. So, wo out of that 5000 dalasi, 3.5 million were given to you. Puru i ye dipitee londi bankoo bee to, i taata dipitee 19, i ye wo doroŋ ne londi noo. Okay. So, i ye a miira wo foloo, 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 foloo. I ye miŋ fo, fo i ye a ke le baŋ, fo i maŋ a ke? A ye miŋ fo, fo a ye wo ke le, fo a maŋ a ke baŋ? Be paree faŋo, candidateolu faŋo minnu loota, wolu le ye i faŋ sponsor. Because kodoo ɲiŋ i ye miŋ dii i la, moo wo moo 10,000 dalasi, i ye wo le dii i la. I ye a loŋ kampeeɲoo be koleyaariŋ teŋ ɲaameŋ, aniŋ kuu doolu niŋ kuu doolu, i ye a mira wo 10,000 o. Because Fooɲi keta nuŋ dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko, jee hani moolu maŋ election ke, ate Fabakary faŋo, a nene maŋ taa, wo député luuloolu minnu bee winta, kiliŋ te wolu kono minnu ye a loŋ ko i taata i maakoyi kampeeɲoo la, because miŋ ne mu wolu, they are pure APRC. So, but if you said, niŋ i ko a ye 1.3 million, a ye wo le kaniŋ Yaya Jammeh bulu, anduŋ a keta moo ti. It's three, not one. It's three. 3 million, ko di? Yes, 3.5. 3.5 million. Niŋ i ko a ye wo le kaniŋ Yaya Jammeh bulu, how sure are you ko Yaya Jammeh ye kodoo ɲiŋ dii i la le, anduŋ muna, fo i ye a sabatindi i ma le ko Fabakary ɲolu maŋ kodoo ɲiŋ bondi? Wo sabatita le, wo sabatita le, a maŋ ke ko how many times Jara m be ɲiŋ fo la. Niŋ a tara ko wo maŋ sabati, n ko n ka miŋ fo, wo ka a moyi le. Bari fo jumaa le nene fintita naŋ, because biriŋ a kuwo ɲiŋ duuta, i ko Kamfenda incident ɲiŋ, biriŋ i ye wo moolu arrest, itolu ye wo kodoo pasari pasari ɲaameŋ, i be a fo la ko 200,000, i ye lawyer taa wo la, a keta teŋ ne, a keta teŋ ne, which is all lies. Okay. A bee maŋ ke tooɲaa ti. So, i ye wo kodoo ke. Okay. Wo sabatita le, wo maŋ ke ko i know m be allegation o la or something like that. Because Yaya Jammeh ye a fo le, Rambo faŋo, biriŋ Rambo faŋo le ye a kumoo fo Yaya Jammeh ko, biriŋ, ko, i know, ɲiŋ 3 million o ɲinnu ye a invest le. So n naata ŋa ad hoc committee faŋo londi, Rambo faŋo ŋa wo le ke wo chairman o ti pour que wo 3.5 o ka isti. Okay. So wo kumoo sabatita le. Wo maŋ ke ko faniyaa le, wo kumoo sabatita le. So, niŋ moo meŋ sosoori ti jee, i know, i faŋo ye finti naŋ, i ye invite radio to, wo sabatita le. Because miŋ ye a kodoo faŋo bondi, wo le ye a fo. Duŋ ŋa Fabakary ɲininkaa a la lente ɲaa la. A ko a ye ko, ali ŋa ɲiŋ kodoo dii ali la, ali ko ali be député londi la. Ali ye jelu le londi, ali maŋ a fo n ye. Jelu le gaɲeta, ali maŋ feŋ fo n ye jee. Yeah, wo, nobody can dispute that. All right, a baraka baake, Honorable. Thank you. Yeah, thank you. Honorable Jerendin Sanyang, miŋ ye a loŋ ko prominent member, miŋ ye a loŋ ko moo faramansandiŋo le meŋ be Neutral Alliance Movement, APRC. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ Yaya Jammeh, i ye a fo i ye nuŋ komanto ka a fo i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta i niŋ Mama Kandeh ye laa ɲoo kaŋ. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ i be jikiriŋ baake ka a fo i ye a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ niŋ Gambia diŋo le karata i fee Mama Kandeh, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko fondinkewolu la karoo la aniŋ karaŋo la karoo la, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a murundi la a ɲaama. Bayiri Jammeh a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye tuumiroo ke ka a fo sanji 4 kono wala sanji 5 kono, ate ye dookuwo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke sanji 22, a ko President Barrow niŋ a la mansakundaa ye wo le tiɲaa le. Bari i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko domandiŋ i la jikoo bi naa tiɲaa la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko President Barrow a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye karte fayoo gaɲe, 100 wo 100 siidulaa 53. Daameŋ ye a loŋ ko GDC Mama Kandeh a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko karte 100 wo 100 siidulaa 12, a ye wo le soto. Bari i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i balanta results wolu la ka a fo karte fayoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloolu maŋ taa. Sane Sanyang, m be kibaari kayitoolu fanaŋ cika la. Foroyaa la kibaari kayitoo be m bulu, i la kibaari talaa Yankuba Jallow ye safeeroo ke. I ko looyaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be President Adama Barrow tooyaa la kiitii buŋo la, daameŋ ti ye a loŋ ko i niŋ UDP be kiitiyo la. A la looyaalu ko ye a fo faŋ, i ko kumoo miŋ ye a loŋ ko UDP, meŋ mu United Democratic Party ti, i ye kumakaŋo meŋ samba kiitii buŋo la, President Adama Barrow la looyaalu ko kiitii buŋo si a kuwo bayi, i ye a yitandi kumakaŋo to. President Barrow la ɲiŋ looyaalu, a be wolu kono lawyer Sheriff Mari Tambadou, Christopher Means, Richard aniŋ Pauline Makurum. Ɲiŋ le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i be looriŋ President Adama Barrow tooyaa la Supreme Court of the Gambia, i ye a yitandi kibaaroolu to. UDP, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, i ye President Adama Barrow samba kiitii buŋo la, daameŋ to ye a loŋ ko wo le mu kiitii buŋolu bee la santonkoo ti bankoo kaŋ, meŋ mu Supreme Court ti. Anduŋ i be meŋ kaniŋ kaŋ faŋ, i ko President Adama Barrow la gaɲewo miŋ ye a loŋ ko NPP partiyo ye a londi, i ko is invalid, aniŋ tooɲaalu walla siloolu foota ɲoo ko le, i ye a yitandi kibaaroolu to. The motion o ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko President Barrow la looyaalu ye a samba jee, i ye a fo faŋ, i ko i ye a file on the 16 December, ɲiŋ karoo tili 17 walla 6, 2021 be meŋ kono. Anduŋ itelu be meŋ kaniŋ kaŋ kiitii buŋo bulu, wo le mu ko di, UDP la petition o ɲiŋ i ye meŋ samba kiitii buŋo la, miŋ ye a loŋ ko i ye President Barrow le samba jee, miŋ ye a loŋ ko i maŋ soŋ a la tombondiroo la. President Adama Barrow la looyaalu fanaŋ taata de, i ko bari niŋ i ye a juubee faŋ, President Barrow miŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo ɲaatonkoo ti, constitutional immunity, i ko bankoo mara kitaaboo ye a sansaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko moo te a samba noo la kiitii buŋo la, meŋ mu section 69 ti, meŋ mu constitution, bankoo la mara kitaaboo ye a landi ɲaameŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. Looyaalu ɲiŋ biriŋ i be diyaamu la, i ko ɲiŋ question walla ɲiŋ section 69, miŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo mara la kitaaboo ti. I ko de, moo maŋ kaŋ soto ka président miŋ ye a loŋ ko ate be siiriŋ, niŋ a tara a ye kuu ke, either criminal or civil. A keta tari diiraa kuwo ti baŋ, walla a keta dammaŋ moo niŋ moo teema kiitiyo ti. Moo maŋ kaŋ soto walla a te moo taa samba noo la kiiti buŋo la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la président ti, a la looyaalu be wo kaniŋ kaŋ. Kumakaŋo ɲiŋ konteeta ka a yitandi ko de, i ko niŋ a tara a be office kono, président miŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ, a ye kuu kuŋ ke a la dookuwo to, walla a la private capacity, walla a faŋ kuŋ kiliŋ na a ye kuu ke, wo kamma la i te a samba noo la kiiti buŋo la, President Adama Barrow la looyaalu ko wo to, UDP ye kumakaŋo meŋ samba Supreme Court, Supreme Court si a kuwo bayi, i ye wo le kandi yaatandi kumakaŋo to. Chief Justice Hassan B. Jallow, miŋ ye a loŋ ko ate le faŋo be siiriŋ, a ye naata luŋ tomboŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la Tuesday ti, talaata luŋo la, ɲiŋ December karoo tili 21, 2021, puru a ye lamoyi ɲiŋ motiono la, miŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow la looyaa ye wo le samba, daameŋ to a loŋ ko a be kiitiyo kuntu la, fo kiitiyo ɲiŋ a be continue la kiiti buŋo la le baŋ, walla President Adama Barrow la looyaalu ye meŋ fo puru ka a kuwo bayi, fo a be wo le be sabati la baŋ, i ko talaata luŋo la wo be sabati la, i ye a yitandi kumakaŋo to. Kiitiyo ɲiŋ kontineeta walla kumakaŋo ɲiŋ kontineeta ka a yitandi ko de, United Democratic Party ko de, ite naata tili fula dii la i niŋ IEC ko de, ɲiŋ motiono miŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow la looyaalu ye a samba Supreme Court, i fanaŋ si i danku kumakaŋo ɲiŋ na, miŋ ye a loŋ ko luwaa la karoo la, i ye a yitandi kumakaŋo to, kibaarolu mennu fintita. Kibaaroo ɲiŋ konteeta ka a yitandi ko de, i ko Friday, i naata ɲiŋ kuwo walla case ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko looya Ousainou Darboe la moolu meŋ mu UDP ti, wolu le ye a samba kiiti buŋo la, September karoo tili 20, walla ɲiŋ December karoo tili 17, 2021, puru kiiti buŋo si a juubee. Anduŋ Supreme Court of the Gambia, minnu ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ wo kiiti buŋo to, a be wolu kono Chief Justice Hassan B. Jallow, miŋ ye a loŋ ko ate le faŋo mu kiiti kuntulaalu bee ɲaatonkoo ti bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ Justice Cherno Suleiman Jallow, ate fanaŋ mu kiiti kuntulaa le ti. Justice AMM, walla Justice MMC, ate fanaŋ mu kiiti kuntulaa le ti. Justice Awa Bah, ate fanaŋ mu kiiti kuntulaa le ti. Aniŋ Justice Idrissa Fafang Mbye, ɲinnu le ka sii Supreme Court of the Gambia, niŋ kiitiyo futata i ɲaatiliŋo la, ɲinnu le ka a juubee. I ko Ousainou Darboe la karoo la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu UDP ti, i la looyaalu, a be wolu kono looya Bori S. Touray, aniŋ Abdul Aziz Bensouda, aniŋ Lamin L. Darboe, ɲinnu le mu looyaalu ti miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ UDP toyaa la, ɲiŋ kiitiyo kunna, i ye a yitandi kumakaŋo to. Looya Kebba Sanyang, ate niŋ looya Malick H.B. Jallow, itelu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ IEC toyaa la, i ye a yitandi kumakaŋo to. Suleiman Joof, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Director of Administration, meŋ be Independent Electoral Commission, ate le faŋo tarata nuŋ IEC toyaa la wo luŋ kiiti buŋo la, i ye a yitandi kumakaŋo to. Looya Bori S. Touray, ate ye a naata a fo kiiti buŋo la, miŋ ye a loŋ ko ate be UDP le toyaa la jee. A ye a fo faŋ, a ko i ye, a ka munta i ye lafaaroo doo ke koteke, miŋ ye a loŋ ko i ye a laa kuma ko foloo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le samba kiiti buŋo la, a ka munta i ye lafaaroo ke jee, i ye a yitandi kumakaŋo to. Biriŋ a ye ɲiŋ fo, Chief Justice naata a fo a ye ko de, wo maŋ futa m ma foloo. Bari looya Touray a naata ɲiŋ sabatindi ko de, i ye risiitoo moo la miŋ ye a loŋ ko i ye a samba jee. President Adama Barrow la looyaalu, wolu naata a sabatindi ko tooɲaa, i ye ɲiŋ kumakaŋo soto le miŋ ye a loŋ ko i ye lafaaroolu meŋ ke jee, UDP la looyaalu toyaa la, walla UDP toyaa la, i ye a yitandi kumakaŋo to. Looya K. Sanyang, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Kebba Sanyang ti, a naata kiiti buŋ kalamutandi ko de, a ko a ye waatoo taa, miŋ ye a loŋ ko de, preliminary objection, a be ɲininkaaroo ke la, muŋ ne ye a tinna IEC ye itelu too mention ɲiŋ kiiti buŋo la, IEC la kibaaroo walla IEC la looya, a naata ɲiŋ kuwo ɲininkaa. Looya Sheriff M. Tambadou, miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ be President Adama Barrow la toyaa la kiiti buŋo la, a naata a fo kiiti buŋo la jee de, a ko they were served with the amended petition. A ko tooɲaa, UDP ye lafaaroo meŋ ke kumakaŋ foloo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wo le samba kiiti buŋo la. A ko itelu looyaalu miŋ ye a loŋ ko itelu le be Barrow toyaa la, President Barrow toyaa la, i naata wo kumakaŋo soto le, anduŋ i ye kayitoolu ɲiŋ dii i la le, a ye a yitandi kumakaŋo to. Bari a naata ɲiŋ lafaa jee, a ko we wish to advise ourselves on the expert. A ko bari i lafita i faŋ yaamari la kuwo ɲiŋ na, miŋ ye a loŋ ko a maŋ mee faŋ i ye a soto, ka sii a kunna ka a juubee foloo, a naata ɲiŋ fo jee. Tambadou konteeta ka a yitandi ko de, a ko niŋ i ye a juubee Rule 22, miŋ ye a loŋ ko wo le mu kiiti buŋo la sartiwolu ti, a la sarti 22njaŋo, a ye a yitandi ko de, a ko election petition o, miŋ ye a loŋ ko wo le mu kumakaŋolu ti kiiti buŋo la karoo la, miŋ ye a loŋ ko wo le be election kuwolu. A ko de, application o ɲiŋ a ɲanta dii la moolu bee la, meŋ mu petition o ti. A ko it must be noticed. I ɲanta i bee kalamutandi la le, a ko soko kuwolu mennu ye a loŋ ko niŋ a tara lafaaroolu keta jee, moo bee ɲanta kalamutandi la le, Tambadou ye a fo. We need to take the necessary step. Ntelu lafita ka sinfaa taa, sinfaa meŋ ye a loŋ ko ɲanta wo le taa la, Tambadou naata a fo kiiti buŋo la. Chief Justice Hassan B. Jallow, a naata lookuŋ walla a naata tili fula dii ɲinnu la, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu IEC ti, aniŋ President Adama Barrow la looyaalu, miŋ ye a loŋ ko wolu le be a toyaa la, ko i si sii, janniŋ i ye faŋ ka, i ye kuwo ɲiŋ juubee, i ye a juubee kuu ke, janniŋ ɲiŋ karoo tili 22, 2021, i ye a yitandi kumakaŋo to. A naata a fo jee, a ko the motion will be first heard, a ko de, kumakaŋo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ kiitiyo faŋo ti, a ko i be sii la a kunna, meŋ keta talaata luŋo ti, wo le mu sooma ti, ɲiŋ karoo a tili 21, 2021, ka juubeeroo ke. Fo President Adama Barrow la looyaalu ye meŋ fo, ko i ye ɲiŋ kumakaŋo bayi kiiti buŋo la, a kana sabati, bari moo te président kiitindi noo la meŋ be siiriŋ, fo duŋ kiitiyo ɲiŋ be continuer la le. Hassan B. Jallow naata a fo a ko wo be ke la talaata luŋo le, miŋ ye a loŋ ko wo le mu sooma ti, i ye a fo kumakaŋo to. Justice Jallow naata a la waatoo taa, A ye kumandoo ke ɲiŋ parti fuloo bee la, meŋ mu President Barrow la karoo la baŋ, IEC la karoo la, aniŋ UDP la karoo la. Ko de, ɲiŋ kiitoo te ke la kiiti ti meŋ ye a loŋ ko a be mee la de. Wo kamma la, a naata i bee kumandi a la chambers, meŋ ye a loŋ ko jee le mu kiiti ate faŋo la dulaa ti, puru i bee se maabee bii teneŋo la, i ye taa i ye sii i ye kacaa kiitoo ɲiŋ be taama la ɲaameŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ Hassan B. Jallow, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Chief Justice, a ye a fo ɲiŋ moolu ye, a ko ɲiŋ mu kiiti le ti meŋ ye a loŋ ko jamaa ɲaa be looriŋ a kaŋ baake. Woto kiitoo ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la kiiti ti meŋ ye a loŋ ko a be mee la, woto i bee si taa i ye sii i ye kacaa, i ye siloolu walaŋ kiitoo ɲiŋ be taa la ɲaameŋ, janniŋ bii, wo be ke la bii teneŋo le ti, ɲiŋ karoo tili 20, janniŋ siniŋ sooma talaatoo, daameŋ ti a loŋ ko kiitoo ɲiŋ faŋo be daamuta la kiiti buŋo la, meŋ mu Supreme Court of the Gambia. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Jammeh's guard due back soon. Awa, Lamin Cham wo le ye a safee Standard newspaper ko Standard ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i bota a kalama ko former President Yahya Jammeh, mennu ye a loŋ ko wolu le ka a kanta anduŋ aniŋ i wudaayita ka taa nuŋ Equatorial Guinea ɲiŋ sanji luuloo miŋ ye a loŋ ko wo le tambita. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be muru kaŋ naŋ Gambia le ɲiŋ waati kono ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ guardsolu i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la video fintita jamaani labaŋ bundaa to. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ President Adama Barrow la denkiloo, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a laa kaŋ kabiriŋ a ye gaɲeeroo ke December karoo tili 4, kartee fayoo meŋ keta bankoo ɲiŋ kaŋ ye a yitandi. Public Confirmation mennu ye a loŋ ko wolu le mu jamaa ti, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko ye a yitandi ka a fo de ɲiŋ mennu ye a loŋ ko wolu le fintita video ɲiŋ to, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, wolu niŋ Yahya Jammeh i maŋ tara kuu kiliŋ. Bayiri i ko Yahya Jammeh, a balanta ɲaameŋ ka Barrow bambu, puru December kartee fayoo meŋ keta bankoo ɲiŋ kaŋ, a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa wo moolu ye, mennu ye a loŋ ko wolu le fintita i be i la kontaanoo yitandi kaŋ ye a yitandi. Miŋ ye a loŋ ko faŋ a diyaamuta Standard ye, a ye a fo i ye de ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko fo parendiroolu be keriŋ ne, ka a je ko Yahya Jammeh la ɲiŋ kantarilaalu, i be i bondi noo la Equatorial Guinea ɲaameŋ, ka i samba naŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ a tariyaata ɲaameŋ ye a yitandi. Ɲiŋ suutoo miŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono, Standard ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i bota a kalama ko moo foloolu mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka naa nuŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ wolu mu Yahya Jammeh la guardsolu walla a la kantarilaalu le wolu ti, wolu ɲanta ka muru naŋ dimaasi luŋo le ye a yitandi. Bari ko wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko tardee baŋo doolu ye wolu le soto, wo le faŋo ye a saabu i maŋ keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la naa bankoo ɲiŋ kaŋ tardeeta domandiŋ ye a yitandi. Bari ko wo bee ɲaama saayiŋ teŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko n si a fo noo waati wo waati, i si jii noo Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ ne a yitandi. Meŋ diyaamuta Standard ye, a ko i ko i la naa a si ke noo bii teneŋo faŋo le, warantumaa saama a yitandi. I ko a ye wo fo kabiriŋ a ye kumakaŋo ɲiŋ a bambandi baake. Bari a ko i ko nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ guardsolu, a ka munta mennu ye a loŋ ko wolu le bi naa naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, moo jelu le bi naa kaŋ, a ko a ye saayiŋ teŋ i la kontoo mu meŋ ti, wo le moo 10 ti, anduŋ wolu fanaŋ na dimbaayaalu fanaŋ be ate ɲiŋ moolu kono le mennu ye a loŋ ko wolu le bi naa kaŋ ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le Yahya Jammeh, ko a la kantarilaalu mennu be Equatorial Guinea, bari ko a niŋ wolu maŋ tara kuu kiliŋ. I ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be seyi kaŋ naŋ Gambia bankoo kaŋ ne, i ko i si naa noo, ka bo saayiŋ teŋ walla ka bo kunuŋ na, ka naa bii i si muru naŋ noo Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ i ko i ye a sabatindi, ka a fo ɲinnu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ Yahya Jammeh maŋ tara kuu kiliŋ. I ko i niŋ Yahya Jammeh maŋ tara kuu kiliŋ. Biriŋ m bota Standard hani saayiŋ Foroyaa be m bulu, i la kibaari taalaa Mustapha Jallow ye safeeroo ke ko police, Gambia Police Force, miŋ ye a loŋ ko wo le mu n na police kundaa ti, sibiti luŋo la i ye a kankulaa ko de, i la detectiveolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu i la kisikisiraalu ti, i be kisikisiroo ke kaŋ sanji 12 sunkutundiŋo la, miŋ ye a loŋ ko i ye a buŋ, miŋ ye a loŋ ko a maarii maŋ tawu, mais sanji 10 dindiŋo miŋ ye a loŋ ko mu kambaandiŋo ti, a ye a buŋ kidoo la Babylon saatewo kono, i ye a tendi kumakaŋo to. Policeolu ye kumakaŋo meŋ fintindi, anduŋ a kumoo ɲiŋ be laariŋ teŋ ne. I ko investigation into the shooting incident at Lamin Babylon. Kisikisiroo fele a daa yeleta, tumoo meŋ na moo buŋ kidoo la, miŋ ye a loŋ ko wo le keta Lamin Babylon saatewo kono. Tandi i ko i la crime department, miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ tajiriyaa kuwolu kisikisi. I ye a fo faŋ, i ko i ye kisikisiroo daa yele le, tumoo meŋ na i naata kumakaŋo soto. Ka a yitandi ko de, sanji 12 dindiŋo miŋ ye a loŋ ko sunkutundiŋo lemu, sanji 10 dindiŋo miŋ ye a loŋ ko kambaandiŋo lemu, a ye a buŋ kidoo la ɲiŋ December karoo walla ɲiŋ aramisa tambilaa, December karoo tili 16, 2021, Lamin Babylon saatewo kono. Policeolu continueta ka a yitandi i la kumakaŋo to. I ko crime scene investigators, niŋ a tara tajiri kuwolu keta walla lanna tambi kuwolu keta, policeolu la bundaa meŋ ka taa kisikisi, i ko i futata ɲiŋ dulaa to le daameŋ ye a loŋ ko ɲiŋ faaroo keta wo le to. Anduŋ i ye seedi jaaroolu taa le, aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le juubee la ka analyse kuwolu ɲiŋ keta ɲaadii le, policeolu ye a yitandi kumakaŋo to. Preliminary investigation, i ko de, i ye kisikisi foloo miŋ ye a loŋ ko i ye a daa yele, i ye meŋ kalamutandi jee, wo lemu ko de, keebalamoo doo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Abdou Njie, a sanji 73, a ye wo le soto. Ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko dannoo le mu a ti. Ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a taata koridaa doo kono, meŋ ka bo Lamin Babylon, daameŋ to ye a loŋ ko a taata danneyaa la, a ye suboo meŋ faa, a taata puru ka wo waafi, a ye a yitandi kumakaŋo to. Bari i ko biriŋ a la motocycloo londi, walla biriŋ a la motocycloo park, a naata kidoo bula jee, kidoo miŋ ye a loŋ ko kesoo be a kono, anduŋ wo kidoo ɲiŋ, biriŋ ate ye wo bula motocycloo bala, ate dunta koridaa doo kono puru ka taa a la ɲiŋ suboo waafi, meŋ mu a la customer ma jee, a ye meŋ faa. Bari biriŋ a ye ɲiŋ bula jee, kibaaroo ye a yitandi, sanji 10 dindiŋo miŋ ye a loŋ ko kambaandiŋo le mu a ti, ate naata ɲiŋ kidoo taa, daameŋ to ye a loŋ ko kesoo be a kono, wo ɲaa le mu a ye trigger, meŋ ye a loŋ ko kidoo ɲiŋ, a ye a yele, a kidoo ɲiŋ naata mala, a ye sunkutindiŋo faa, meŋ ye a loŋ ko sanji 12, a ye wo le soto, poliisoolu ye a yitandi. Meanwhile, the investigators are probing into the circumstances. Poliisoolu ko i la kisikisiraalu, hani saayiŋ i be a kuwo sinkaŋ ne, a ye dinka ka a juubee muŋ ne faŋ sunta ɲiŋ na, aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wo le sunta ɲiŋ kambaandiŋo la saa la. I ko niŋ a jarita, meŋ ye a loŋ ko i ye a fo faŋ, i ko if possible, criminal responsibility. I ko fo duŋ, i be tuumiroolu deŋ na ɲiŋ kaŋo la, meŋ ye a loŋ ko wo le a la kidoo tubanta, fo dindiŋo ye a taa, a ye dindiŋ mooɲoo buŋ, i ko i maŋ wo ke foloo. Bari poliisoolu ko de, kisikisiroo ɲiŋ, i be a daa yelendi kaŋ ne, anduŋ a be fanu kaŋ ne, i be a sinkaŋ ne, kuu kuŋ bota jee, poliisi kundaa ko i be jamaa bondi la a kalama. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, three dead in COTU car crash. Alhaji Mane wo le ye a safee Standard Newspaper ko poliisoolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a sabatindi, meŋ be siyaa la moo saba ti. I ko wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i faata. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko moo fula, wolu faata wo loolu to. Motoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko private motoo le. I ko ate niŋ taxi seyinta ɲoo la COTU siloo kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo lem Bertil Harding Highway ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko moo labaŋo meŋ labanta faa la accident ɲiŋ kono, i ko mu Sierra Leone diŋo le ti. Musoo le faŋo mu a ti, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye ate samba nuŋ lopitaanoo to, a ye a tara nuŋ ko mantooroo jamaa le bi jee, a ye wo soto a baloo bala, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama poliisoolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a report wala nuŋ i ye a yitandi. Kaatu ɲiŋ feŋ mennu ye a loŋ ko wolu le faata a kuwo ɲiŋ kono, wolu ye lanjuru saŋaraalu soto jee, i la kuwo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be kisikisi kaŋ ne, i ye a yitandi. Poliisoolu i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ a sabatindi noo foloo, moo jelu le be ɲiŋ motoo ɲiŋ kono, a kee jelu le be jee, aniŋ musu jelu le be ɲiŋ motoo kono. I ko saayiŋ teŋ i maŋ wo sabatindi noo, i ye a yitandi. Private driver of the, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem driver ti, meŋ be private motoo ɲiŋ borondi kaŋ. I ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a la line bula le. A be motoo doo overtake kaŋ, wala duŋ a be wo daŋ kaŋ. A keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ taxi naata seyi ɲoo la, ate ɲiŋ siloo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko kabiriŋ wo keta, moo fula keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu faata wo loo faŋolu to. Ɲaato domandiŋ, i ko doolu naata faa lopitaanoo to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, doolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko wolu be lopitaanoo to, i be recover kaŋ ne, wala wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be jaaraloo taa kaŋ ne, poliisoo la diyaamoo la Lamin Njie ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na, investigation into the matter will continue. Puru ka kuwo ɲiŋ kisikisi, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be tenteŋ na le. Bayiri niŋ i ye a juubee, kibaari foloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le fintita a kuwo ɲiŋ kono, moo si a fo accident ɲiŋ de meŋ ye a saabu, wo le moto bori ɲaa jawoo ti, tubaaboolu ka meŋ kumandi overspeeding na, i ye a yitandi. Appropriate action will be taken kuwo ɲiŋ kono, niŋ a tara nuŋ ko kisikisiroo ɲiŋ bota a la, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ be a yitandi kaŋ waatoo meŋ na, i ko meŋ ye a loŋ ko faŋ victime doo bi jee, wala meŋ ye mantooroo soto a kuwo ɲiŋ kono, i ye a yitandi ko ate too mu meŋ ti, wo le Aruna Njie ti, ate siyo be sanji 42 le, anduŋ a bota daameŋ wo lem Bakau ti, i ye a yitandi. A la baadiŋolu meŋ diyaamuta Standard ye, a be kono miŋ ye a loŋ ko wo lem Babu Faye ti, a ye a fo i ye de a ko i ye Njie ɲiŋ, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko moo kende baa, anduŋ wo ɲaama faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a beteyaata moolu bee le fee, hani dindiŋolu faŋo, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu kende ti, a ka munta a buka a faŋ nakindi wo la, anduŋ m be faamaa la baake, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko moto fuloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le seyinta ɲoo la, a ka munta COTU maafaŋo la, i ko moo saba bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu foota i niyo la a kuwo ɲiŋ kono. A ka munta waati jamaa bi jee, moto borindoo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko sako ɲiŋ moto borindi ɲaa jawoo, wo siloo ɲiŋ kaŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a semboo ka wara jee baake. Ŋa a miira poliisoolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ke la taamandiri ɲaalu faliŋ wo maafaŋo ɲiŋ na le puru ka a je ko moolu ka kana motoo borindi, reckless driving, ka motoo borindi a tara nuŋ ko i buka i hakkiloo tu, a siyaata baake wo maafaŋo ɲiŋ na. Jamaa bi jee accident wo niŋ a keta, fondinkee wolu le ka involve jee, wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka faa kuwo ɲiŋ kono, wolu ka a niikoyaa warandi baake. Wo mu tooɲaa le ti, accident jawoo i ye a je daa wo daa, walla moo niyo tuta jee, walla moolu baramata jee baake, niŋ kisikisiraalu ye a yitandi ko bori baa le ka a saabu. Motoo be, niŋ a be bori baa la, niŋ a ye accident ke, a ka jawuyaa baake, baake baa. Tooɲaa, poliisoolu be dookuwo la, bari a be kumaa la baake, moolu fanaŋ ye poliisoolu maakoyi. Poliisoolu te tara noo la dulaa bee to, junction wo junction, sila kuŋ wo sila kuŋ, walla sila wo sila, poliisoolu te tara noo looriŋ jee. Ntelu fanaŋ responsibility le as a responsible citizen. Niŋ i be bula la motoo kono, i ɲanta a loŋ na ko i be nii foloo meŋ tanka kaŋ, a si ke noo mu ite faŋo niyo le ti. Anduŋ ite moolu le be i la motoo kono, i ka moolu le fanaŋ waliŋ. Wo to a be kumaa la baake, i ye bori kuu ke. After all, Gambia ntelu maŋ siloo soto. So driverolu ɲanta i hakkiloo tu la baake. Ŋa continue kibaaroolu la, biriŋ wo accidentoo bota jee, meŋ ye a loŋ ko m be duwaa la saabantewolu ye, Ala ma kisi aniŋ neema ke i ye. Hani saayiŋ ŋa continue, kibaari kayitoolu be m bulu, Foroyaa la kibaari bundaa be m bulu, meŋ ye a loŋ ko i la kibaari taalaalu Nelson Manneh aniŋ Andrew Sowe safeeroo ke ko Gambia Health Authorities na jaatakendeyaa bundaa la alifaalu mennu bi jee, i ye a fo ɲiŋ juma tambilaa, i ko December karoo tili 17, i ye a yitandi faŋ. I ko meŋ taata fo hani doosoolu mennu be m bulu walla peŋolu mennu be i ye a loŋ ko wolu le mu coronavirus peŋolu ti. I ko hani saayiŋ meŋ bi taa fo 80000, wolu bi jaŋ ne anduŋ a ka munta i lafita expire la walla i la waatoo lafita baŋ na, ministry ye a yitandi. Ɲiŋ health ministry, ministry bundaa meŋ marata jaatakendeyaa la, i ko de, tumoo meŋ na i ye maakoyiroo soto nuŋ koomanto meŋ ye a loŋ ko a bota banku niŋ banku teema maakoyiroo to, meŋ taata fo 300,000 doses, i ye wo le dii bankoo la nuŋ koomanto. Anduŋ, i ko coronavirus, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko biriŋ a fintita duniyaa kono, 2019 saŋo kono, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye lanjuroo laa moolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu lemu hadamadiŋolu ti, i la baluwo aniŋ i la baluuɲaa, anduŋ moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu foota i niyo la, i ye a funtindi. yitandi kibaaroolu to. I ko anduŋ ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko health system o, jaatakendeyaa bundaalu taariŋ taariŋ duniyaa kono, a ka munta a ye lanjuru baa le kaŋ, a maŋ daŋ Gambia la, a ye a yitandi kumakaŋo to. Gambian Health Authority, bari Gambia na jaatakendeyaa bundaa alifaalu mennu bi jee, i ye a fo faŋ i naata vaccination o soto walla peŋolu soto, ka bo naŋ moolu bulu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu maakoyirilaalu ti, duniyaa ye banta la walla Gambia ye banta la, ka maakoyi. Anduŋ biriŋ wo ye wo soto, i naata planoo landi meŋ ye a loŋ ko wolu le mu feeroolu ti, ko de na population o meŋ mu na moolu ti meŋ ye a loŋ ko wolu le bankoo kaŋ, meŋ bi taa fo 20%, siidulaa wo siidulaa, siidulaa 20 kontoo to, yirikoo to, wo ɲanta vaccinate la walla wo ɲanta peŋu la le. Anduŋ niŋ i ye a yirika faŋ, meŋ bi taa fo 487,780, moo 487,780, i ye wo le hamme nuŋ pour ka vaccinate walla ka peŋu ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ko wo bee ɲaa wo ɲaa, a ka munta lanjuru baa soto la jee de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ soŋ ɲiŋ peŋoo taa la. Anduŋ i naata a fo faŋ, i ko i ye ɲiŋ targetoo meŋ ke walla i ye ɲiŋ moo yirikoo meŋ fo teŋ, a ka munta i ye moo meŋ vaccine walla i ye moo meŋ peŋu jee, a ka munta wo daŋo dooyaata baake, i ye a yitandi kumakaŋo to. Sidat Fofana meŋ ye a loŋ ko ate le mu program manager ti, immunization maraɲaa ti aniŋ kuu koteŋolu. A ko Gambia used to be one of the outstanding country. A ko waatoo de, Gambia keta banku ti bankoolu kono meŋ ye a loŋ ko a too faramansata baake. Niŋ i naata peŋuroo la, soko kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu kuuraŋolu ti, niŋ i naata peŋolu taa. A ko bari, a ka munta COVID-19 peŋoo ɲiŋ, wo niŋ ɲiŋ doolu fatata le, moolu maŋ soŋ ka a taa, i ɲanta a taa la ɲaamiŋ, Sidat ye a yitandi. Hani saa a be a fo kaŋ, a ko Health Authority, na jaatakendeyaa bundaa alifaalu mennu bi jee, a ko i maŋ moolu peŋu noo faŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le hamme pour ka i peŋu ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari jamaa bi jee faŋ, wolu maŋ soŋ ka peŋoo ɲiŋ taa, wo ye a tinna faŋ ɲiŋ deadly disease, ɲiŋ kuuraŋo meŋ ye a loŋ ko a ka moo faa ke, a ka munta moolu maŋ a loŋ hani saa a be sabatiriŋ ne, a ye a yitandi kumakaŋo to. We are now launching a door-to-door massive vaccination. A ko saayiŋ teŋ de, a ka munta buŋ niŋ buŋ, walla koridaa niŋ koridaa, i be taa moolu waliŋ na, i be daamelu to, pour ka moolu peŋu, meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ. Bari niŋ i ye a juubee, COVID-19 mu saasaa ti meŋ ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ ne, anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, duniyaa kono saayiŋ teŋ, a ka munta a la kalite kutoo doo le fintita, walla a siifaa doo le fintita koteke bankoolu kaŋ taariŋ taariŋ. A maŋ futa Gambia ɲaa wo ɲaa, bari ministry ye feeroolu walaŋ, pour ɲiŋ kana duŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. I ko COVID-19 vaccine are very expensive. A ko de, niŋ i naata ɲiŋ peŋoo juubee, meŋ ye a loŋ ko wo le mu corona peŋoo ti, feŋ ne mu meŋ ye a loŋ ko a seerita baake. Niŋ a taata banku niŋ banku teema, walla moolu meŋ mu Gambia maakoyi, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia ye banta la, a be koleyaa la baake pour Gambia ɲiŋ peŋoo saŋ noo i faŋ ye. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, feŋ ne mu meŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake, anduŋ a daa seerita. He said the campaign they are about to launch. A ko de ɲiŋ taa niŋ naa walla ɲiŋ buŋ niŋ buŋ walla koridaa niŋ koridaa, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu peŋoo ti, i ka naa meŋ kulli teŋ pour i ye a ke. Anduŋ ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be maakoyiroo ke la, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le maŋ corona walla wolu le maŋ peŋoo taa, i si peŋoo taa noo ɲaameŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, duniyaa be ɲoyiriŋ a siŋo la, tumoo meŋ na corona dunta bankoolu kaŋ taariŋ duniyaa kono, a ye a yitandi kumakaŋo to. With the discovery of the new Omicron virus. A ko de niŋ i ye a juubee, kuuraŋ kutoo meŋ ye a loŋ ko wo le fintita teŋ, anduŋ corona le mu wo fanaŋ ti. Ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye silandaa walaŋ koteke, a ye silandaa duŋ duniyaa, a be kummaa la baake pour moolu ye ɲiŋ peŋoo taa, pour ka i faŋ tanka, ka dimbaayaalu tanka, aniŋ ka Gambia faŋo tanka, a ye a yitandi kumakaŋo to. A ko bari, wo te ke noo la niŋ a ye a tara moolu maŋ maakoyiroo ke ministry la meŋ ye a loŋ ko wolu le marata jaatakendeyaa la, pour moo bee si ɲiŋ peŋoo taa noo ɲaameŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, maakoyiroo le mu faŋ ye, maakoyiroo le mu bankoo ye, pour bee si peŋoo taa noo ŋa kaaɲaŋ ɲiŋ saasaa la ɲaameŋ, a ye a yitandi kumakaŋo to. Bari i ye a yitandi ko de, coronavirus peŋoo ɲiŋ, a ka munta meŋ bi taa fo 100,000, wolu lafita expire la le de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i maŋ moolu peŋu wo la, jamaa bi jee moolu buka soŋ i ye peŋu, wo naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye lanjuroo laa ministry kaŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le marata jaatakendeyaa la, i ye a yitandi kibaari taalaalu la. I ye peŋoo taa le. Beteke, J&J ɲiŋ. Te, i ye wo le taa. Ŋa lanjuru baa soto. Beteyaata le, ŋa a la effect je le. Ŋa a la effect je le, peŋu kendoo la. Ŋa a la wo lanjuroo ɲiŋ, wo la na moo jamaa le bi jee, buka soŋ ŋa niŋ meŋ ye a la. Doolu bi jee a ka siinoo le ke i la, doolu bi jee a ka i baloo lanfundi, doolu bi jee. Bari, with all, it's internationally approved, World Health Organization, meŋ ye a loŋ ko duniyaa bee la jaatakendeyaa, wolu le ye a approve ko peŋu kendoo le mu. Meŋ ye a loŋ ko kummaa la baake pour moolu ye a taa, i ye i faŋ tanka, i ye bankoo tanka. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Binta Danfa miŋ ye a loŋ ko faŋ Gambia diŋo le miŋ ye a loŋ ko a be Norway. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a ye leetaroo safee daamiŋ ye a loŋ ko a niŋ King FM ye a talaa. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be ke kaŋ jiki la tewo ti. Ate la karoo la pour ka a je faŋ ko karte fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le kumfaata bankoo ɲiŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ mee baake. Daamiŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow, wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a gaɲeeta. A ko moolu mennu ye a loŋ ko faŋ a ka munta Ousainou Darboe a la keebaayaa, wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be kuwolu tiliŋ kaŋ wo le la. Ka a fo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a keebaayanta le. Wo le ye a saabu faŋ ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ karte fayi. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuma ti de. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, Ousainou Darboe moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko moo faramansaŋ dindiŋo le looyaa la karoo la, aniŋ a la londoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a lukata baake niŋ i naata naŋ ka luwaa la karoo la a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ a la karaŋo aniŋ a la dookuu noo, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko sika maŋ tara jee. A ko anduŋ niŋ i be karitewo fayi la moo ye, moo le mu i be jiibeeroo ke la, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a niyo laa bankoo ye, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Gambia ti. Daamiŋ ye a loŋ ko faŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kata jamaa le ke, ka a je faŋ ka taa Gambia diŋolu ye kasoo to, puru ka a je bankoo be a faŋ soto noo la ɲaameŋ a yitandi. A ko niŋ i be taamanseeroo taa la, i be a tara la ko South Africa, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo South Africa bankoo ɲiŋ kaŋ, a ko i la keebaa miŋ ye a loŋ ko wo le Nelson Mandela ti, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a tara nuŋ kasoo le to. Kabiriŋ a bota naŋ jee, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo diyandi le, anduŋ a ye maraloo ke le a yitandi. A ko niŋ a tara nuŋ ko Gambia jaŋ, wo kiliŋo ɲiŋ wo maŋ ke noo jaŋ. A ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ Darboe, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka buuɲaa le, a ye horoma, ka a yitandi ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko alifaa le mu a ti bankoo ɲiŋ kaŋ a yitandi. A ko kata jamaa le bi jee, miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke puru Gambia si a faŋ tarandi noo, ka democracy tobendi noo bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ ka a sabatindi. A ko Darboe be moolu kono le, mennu ye a loŋ ko wolu le ye wo londi a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, i la karte fayibaliyaa Darboe ye, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo maŋ a yitandi ka a fo ko a la keebaayaa wo le ye a saabu, nte maŋ taa karte fayi la a ye de. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee, Honorable Ousainou Darboe moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ɲoŋ jamaa le bi jee duniyaa kono mennu ye a loŋ ko saayiŋ teŋ wolu be maraloo ke kaŋ ne, anduŋ faŋ i be i la bankoolu samba kandiŋ ɲaa la, miŋ ye a loŋ ko a beteyaata baake a yitandi. A ko a ye loo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke puru ka freedom kele, ka taranfambuloo sabatindi bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo ɲiiɲaa ɲiŋ, a ka munta a ɲanta ka joo le de. Niŋ a tara nuŋ ko i maarii maŋ joo, i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ ka finti banta, ka a fo i be a castigate la walla ka a jalayi jamaa kono, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo maŋ ɲaŋ ke la de a yitandi. Binta Dampha, a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko humble, a ka munta a ye a faŋ jii baake, anduŋ makaamoo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara nuŋ ko a ye a soto, a be tara la moolu bee le jee, meŋ ye a loŋ ko fuwaaree baŋ fankama banku diŋolu bee, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu la nafaa, wo le be a tara la, a be tara la wolu bee le jee a yitandi. Karte fayoo ɲiŋ, a ko fo a riita baŋ walla tapaleyaa dunta jee baŋ fo a maŋ duŋ jee, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo mu kiitii buŋo la karoo le ti. Bari wo bee ɲaama faŋ, a ko ɲiŋ mu elderly statesman ne, alifaa le mu a ti bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a dammaa le keebaa ti, keebaa koteŋolu be bankoo ɲiŋ kaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko fo a ka munta a ko wolu ka bankoo ɲiŋ de, anduŋ moo buka a fo wolu ye ali ɲanta ke foɲo le de, bari moo le mu ali ti miŋ ye a loŋ ko ali keebaayaata le. A ko a la mee politikoo ɲiŋ kono, wo maŋ feŋ yitandi de. Ŋaniyoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto bankoo ye, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le kummaayaata. Anduŋ wo ɲaama faŋ a be looriŋ nuŋ wo le kaŋ, puru ka banku diŋolu ke faasaa i la kata kuwolu la ka a je ko a si ke president ye moo bee, a si ke moo bee president ti, Binta Dampha be a fo kaŋ. A tententa ka a fo waatoo meŋ, if you have never seen any of his talk, niŋ a tara nuŋ ko ali mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta nene maŋ moo je, puru ka i daa tiliŋ moo morondi naŋ, ka a fo ite maarii mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i keebaayaata le, ite maŋ ɲaŋ ka loo president yaa ɲinoo la bankoo ɲiŋ kaŋ niŋ a maŋ ke Darboe ti. A ko ɲiŋ mu democracy le ti. Moo bee ɲanta ka i munafaŋ ne. Moo morondiŋ ite fee i ye hamoo soto, ka a je faŋ ko i lafita ka bankoo ɲiniŋ, i si a ɲiniŋ noo le. Niŋ a tara nuŋ ko i maarii i la diyaa ɲoo kaŋ, i fele i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ ka karte fayi Darboe ye. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo maŋ a yitandi ko i ɲanta ka a dooyandi le, walla duma ka a jalayi a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a ye sacrifice, walla a ye niilaa miŋ ye a loŋ ko wo le a ye wo meŋ ke Gambia bankoo ye, jawuyaa maŋ ɲaŋ ka naa laa wo noo to, miŋ ye a loŋ ko a ka meŋ kumandi betrayal la, miŋ ye a loŋ ko wo le jamfaa ti aniŋ selfishness, ka i kuŋ kiliŋo dammaa je. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo maŋ ɲaŋ ka laa noo to de. A ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko hani a tara nuŋ ko a maŋ Gambia diŋolu, a ka munta a ye deemaa walla niŋ a ye loo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke i fee. Niŋ a tara nuŋ ko i maŋ a faasaa, wo loo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke i fee, a ko Ala be i joo la le de, Binta Dampha ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ a ka meŋ fo, a ko Darboe la old age walla a la keebaayaa, wo maŋ feŋ yitandi ko, wo maŋ a yitandi ko i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ ka karte fayi. Bayiri a londoo, a ko aniŋ a makaamoo be a bulu le puru ka bankoo mara noo. A ko a londoo niŋ a makaamoo be a bulu le. Biriŋ m bota wo kibaaroo to, ŋa saayiŋ ŋa Fatu Network juubee la kibaari taalaa ma ti, Senghor ye safeeroo ke ko the interior minister, minister meŋ marata bankoo kono kono kuwolu la jaŋ. A ye a fo a ko i la koroosiroo futata jee, daameŋ to i ye a loŋ ko i ye a suutee Gambia fondinkewolu sako musoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu sunkutundiŋolu ti. I la siira feŋo ma ɲiŋ bankoo kaŋ, a ka munta a be lafaa kaŋ ne de, interior minister ye a yitandi. Mister Sonko a ye ɲiŋ fo araba tambilaa, tumoo meŋ na i fintita puru ka siiramaa feŋolu ye mennu muta bankoo kaŋ jaŋ, ka a jani, anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, i ye siiramaa feŋolu mennu jani bankoo kaŋ, niŋ i ye a yirika dalasoo to, a bi taa fo miliyoŋ 100, kibaari taalaa ye a yitandi. Biriŋ a be diyaamu la jee, interior minister Sonko ye a fo, a ko de, itelu la ministry meŋ ye a loŋ ko wo le marata bankoo kono kono kuwolu la, i la koroosiroo, i be a juubee kaŋ, anduŋ koroosiroo ɲiŋ kono, i ko Gambia fondinkewolu mennu ka siira feŋo maa, a be lafaa kaŋ ne de, sako musoolu la karoo la meŋ ye a loŋ ko wolu le mu sunkutundiŋolu ti, a be lafaa kaŋ ne mennu ka i daa bula siiramaa feŋo to jaŋ, a ye a yitandi kumakaŋo to. A ko most of them are influenced by lifestyle. A ko jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko meŋ ka i duŋ jee faŋ, wo le mu i ka mennu je, baluuɲaa doolu meŋ ye a loŋ ko i ka wolu le je internet, meŋ mu social media ti, i ka mennu juubee jee, moolu ka maa ɲaameŋ, wo le ka itelu fanaŋ duŋ ɲiŋ to, Sonko ye a yitandi. The best way to reverse this trend. A ko ka ɲiŋ kuwolu pamaada walla ka a buruka bankoo kaŋ jaŋ, a kana continue, a ko moo bee niyo bi jee le de, wo le mu ka fondinkewolu ka i tilindi siloo la, ka fondinkewolu ka i kanda, a be wolu kono ka i yaamari siloo la meŋ ye a loŋ ko wo le mu sila tilindiŋo ti. I be a je la ko de, niŋ i ye support soto walla i ye maakoyiroo soto, ɲiŋ si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a si talaa noo bankoo kaŋ walla a si a turoo faa, Interior Minister Sonko ye a fo kumakaŋo to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko Imam Bakawsu Fofana, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye yaamaroo ke karannaalu la ka a fo i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si hiina walantuma i ye balafaa Gambia diŋolu ye. Amat Jah Dama ye a safee. I ko meŋ ye a loŋ ko moo faramansandiŋo le Imam Bakawsu Fofana, i ko a ye kumandiroo ke moolu la mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le a ka munta Western education ke miŋ ye a loŋ ko wo leŋ tubaabu karaŋo ti. Fo i maarii mu misilimoolu ti baŋ walla misilimoo tanoo le mu ti baŋ, i be dinkiraa wo dinkiraa to, a ko i maarii mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka silaŋ Ala ɲaa le, anduŋ waatoo bee le i ɲanta ka tiliŋ ne kuwo kuruŋ di miŋ ye a loŋ ko i be a ke kaŋ a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ misilime keme jamaalu ye, mennu ye a loŋ ko wolu le maabeeta juma luŋo, juma saloo to, daameŋ ye a loŋ ko faŋ a la kutuboo kono. Imam Bakawsu Fofana, i ko a ye karannaalu kumandi ka a fo i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko londoo meŋ be i bulu, aniŋ fannaa wo fannaa ite keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i je noo, niŋ i be a ke la, i si a ke niŋ ɲaa la miŋ ye a loŋ ko bankoo la nafaa, wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo ye tara jee meŋ mu kendeyaa ti, aniŋ waatoo bee la kuwo kuruŋ di miŋ ye a loŋ ko wo le be jamaa deemaa la, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i kali wo ke a yitandi. A ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a fo de, moolu mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be duŋ na arijana, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko moo tilindiŋolu le, moo meŋ ye a loŋ ko londoo be i bulu, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i kali tiliŋ, sakontuma niŋ i be kiitiyo tee la moo fuloo teema, a ɲanta ka ke la niŋ tiliŋo kono la a yitandi. Imam Bakawsu Fofana kabiriŋ a be a fo kaŋ, a ko niŋ i ye a jiibee faŋ Kiilaa, a ye dandarilaaloo ke moolu la, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le ye londoo soto, anduŋ i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i buka londoo ɲiŋ taamandi niŋ ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a tilinta. A ko niŋ wolu maŋ i hakkilitu, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be labaŋ na jahannama le kono a yitandi. Wo bee ɲaama kabiriŋ a be a fo kaŋ, a ko mennu ye a loŋ ko londoo be i bulu, i ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka duku mutoo ke aniŋ nakareyaa niŋ tappaleyaa. A ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si paree de ko alikiyaama looluŋo, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be i kiitindi la le a yitandi. I ko wo ɲaama Imam Fofana, a ye kumandiroo ke diina ɲaatonkoolu la mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ, ko waatoo bee le kali tooɲaa faasaa, aniŋ kuwo kuruŋ di miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i si kalaa bayi. Imam Bakawsu Fofana ye a yitandi, bari kibaaroo ka meŋ yitandi, i ko a ye karannaalu dandalaa de, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye balafaa banku dinkoolu ye, anduŋ i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ka munta i kali tiliŋ kuwolu la miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ, fannaa wo fannaa i be wo le to. A ko i kala tiliŋ hani saayiŋ imaamoolu miŋ ye a loŋ ko i ye kutuboo ke, a be kono Imam Fati miŋ ye a loŋ ko ate le mu Imam Fati ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be bankoo kaŋ jaŋ, meŋ mu Abdullahi Fati ti. A fanaŋ diyaamuta anduŋ a ye ɲiŋ, a kalita. A ko itelu be continuer la ka diyaamu. I be continuer la ka Ala la kumoo saata moolu ye miŋ ye a loŋ ko wolu le mu banku diŋolu ti. Hani a tara faŋ i la jalayiraalu be i jalayi kaŋ karoo bee la, Imam Fati ye a yitandi. I ko a ye ɲiŋ fo juma tambilaa daameŋ to ye a loŋ ko Imam Fati diyaamuta. A ko, we want to tell the liars. N lafita a fo la faniyaa foolaalu ye, n lafita a fo la moolu ye miŋ ye a loŋ ko i ka moolu tuumi, n lafita a fo la kooma kumalaalu ye, n lafita a fo la nenirilaalu ye, ko de, ntelu de nte stop la, walla nte continuer la, walla nte loo la ka continuer ka diyaamu, nte diyaamoo bula la, n be continuer la ka diyaamu, n be continuer la ka Ala la kumoo sindi moolu ma, anduŋ ntelu be continuer la ka moolu kawandi, Imam Fati ye a yitandi. A ko de, n kanuntewolu, i be kumboo kaŋ, a ko jalayira la kuwo la. N diŋolu be kumboo kaŋ, moolu be kuwo la, i ka meŋ moyi ntelu la kuwo to. Bari ɲiŋ ka munta ntelu bala le ko karabanjiyo de, Imam Fati ye a yitandi. I gave everything to Allah. Ŋa n na kuwo bee sayi Ala ma, Imam Fati ye a yitandi. You must come to Allah. Ali bi naa la Ala kaŋ ne, Ala la Kuraanoo, aniŋ Prophet Muhammad, miŋ ye a loŋ ko wo le mu kiilaa ti, a la sunnoolu, ali be bula la wolu nooma, noo to ntelu te n dahaa la diyaamoo la, Imam Fati ye a yitandi. If you do not want that, niŋ i maŋ lafi wo la, woto i te ntelu fanaŋ bali noo la diyaamoo la de. Ntelu be continuer la ŋa diyaamu. Niŋ i ye a je ntelu ye diyaamoo bula fo niŋ n faata de, Imam Fati ye a yitandi. Don't think just at Imam Fati you are fighting. Kana a miira ko i be Imam Fati dammaa le kele kaŋ de. Hani, Imam Fati ɲoŋ wuli jamaa le be banta jee. Imam Fati ɲoŋ wuli jamaa le be Gambia kono aniŋ Gambia banta la. Anduŋ, fo niŋ ŋa a je ali muruta noo tooɲaa kaŋ, fo niŋ ŋa a je ali muruta naŋ Ala la siloo kaŋ, waatoo le m be n dahaa la de. Bari niŋ ali maŋ muru naŋ Ala kaŋ, niŋ ali maŋ muru naŋ Ala la kiilaa la sunnoo kaŋ, ali maŋ muru naŋ Kuraanoo kaŋ, ntelu te n dahaa la diyaamu la de. M be continuer la ka diyaamu, a ye yitandi kumakaŋo to. A ko woto, moo mennu ye a loŋ ko i ka faniyaa laa ntelu kaŋ, moo mennu ye a loŋ ko i ka moolu neŋ, moo mennu ye a loŋ ko i ka kuma jawoo fo ntelu ma, Imam Fati ko i ye wolu niŋ Ala le bula ɲoo la de, bari itelu be continuer la ka diyaamu. A ye a fo tuma meŋ to ye a loŋ ko Fatu Network ye a safee. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, naata nuŋ ko Abdoulaye Kebe, miŋ ye a loŋ ko a be Saaɲaŋ ne, niŋ ŋa a soto ŋa a dundi programoo ɲiŋ kono. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be i la jikilateyoo yitandi kaŋ NAWEC la de. Ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko jiyo, i buka a soto i la maafaŋo ɲiŋ na. Meŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ ko kari saba, a bi daa wo sii la jiyo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ boŋ itelu la pompoo to. Niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi programoo kono ka a ɲininkaa jii kuwo la alihaaloo, a be laariŋ ɲaadii le wo maafaŋo ɲiŋ na. Niŋ a ye a la telefonoo taa doroŋ, ŋa a dundi programoo ɲiŋ kono ka a ɲininkaa. Kebe, i be live King FM Radio 94.7. Hello? Ok, hello, ke moo le? Abaraka, hello, ke moo le? Programoo to ɲaameŋ koteke. Ok, abaraka. Very good. Ka munta i be a fo kaŋ ne, ko ali la maafaŋo la Saaɲaŋ jiyo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake puru ali ye a soto. A fo moolu ye jii kuwo la koleyaa be laariŋ moolu kaŋ ɲaadii le wo maafaŋo ɲiŋ na, walla a be ɲaadii le? Ok, ka bo October ka naa bii kaŋ. Iyo, jii kuwo koleyaata jaŋ Saaɲaŋ jaŋ baake, surtout m be daa moo fo jaŋ Nimsatt. Yoo, ka bo wolu October ka naa bii kaŋ, nuŋ to de jiyo ka soto le. Comme ça, a si naa sumandaa waati doo bi jee, waati doo bi jee a te naa la. Bari saayiŋ ka bo October ka naa bii kaŋ, jiyo buka soto le fereŋ. So, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be jee saayiŋ teŋ, bayiri i ko ka munta ka bo October ka naa saayiŋ, a bi naa kari saba sii la jiyo maŋ soto. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be jee, wolu la baluu ɲaa be ɲaadii la saayiŋ teŋ? Ok, wolu ka jiyo soto ɲaameŋ jaŋ, dinkiraa bi jee muŋ buka Seedu Kunda aniŋ Konte Kunda. Ok, wo Seedu Kundankoo ɲiŋ, wo ye boholoo siŋ ne, a si jiyo pompoo fintindi suloo kaŋ, moolu ka taa beŋ jee ka jiyo bii jee. Yoo, Saara Kunda fanaŋ, wo fanaŋ ye boholoo siŋ ne, aniŋ Konte Kunda, moolu ka taa, wo fanaŋ jiyo fintindi, pompoo suloo kaŋ ne, pompu kuu fintindi suloo kaŋ, moolu ka taa ka jiyo bii jee. Waati jamaalu bi jee, niŋ jiyo buka soto, meŋ ye a loŋ ko wo le ka ke, jamaalu ka meŋ complain, wo le ka a fo le jiyo buka naa, bari niŋ karoo faata n na wek ka a fo moolu ye ŋa miita joo. Fo wo karoo la wo fanaŋ be ke kaŋ jee. Exactly. Exactly. Wo be ke ne. Because wo ŋa niŋ meŋ yira, wo le ba niŋ meeroo fanaŋ diyaamuta, wo meeroo fanaŋ a fo le, comme ça, ye, karoo naa de, ka a fo comme ça miita joo fanaŋ, i ko ka ɲininkaa le. Anduŋ jiyo buka soto fereŋ. Anduŋ, i ye a loŋ muŋ ye a kuwo koleyaa, Jara. Yoo, comme ça, saayiŋ teŋ, moolu be century muŋ to saayiŋ teŋ. Seko. Ok, jii kuwo, moolu ɲinta wo bankoolu kaŋ. Ok, bon, saayiŋ jiyo moolu boyindi fele buŋ kono, fele ɲonkoŋ kono, jiyo moolu boyindi a bee suufo. Ok, bon, saayiŋ niŋ i miira moolu be century miŋ to saayiŋ teŋ, moo jii kuwo koleyaa, fo mu puru jiyo baŋ ka soto tawunoo faŋ kono, ka jii kuwo soto jee, saayiŋ teŋ wo ka koleyaa moolu buloo kono, fo mu miira baa ti bankoo mu ɲiŋ mansakewo. So a ka munta, ɲiŋ kari saboolu miŋ ye a loŋ ko wolu le tambita, a kori ali la pompi kuŋolu maŋ koma, ɲiŋ jiyo buka naa? Ŋa meŋ, ŋa feŋ doroŋ, ŋa kiiti fo i ye. Ka bo October ka naa bii faŋ kaŋ, hani jiyo ton doo buka soto pompoo kono. Jiyo ton doo buka soto jee faŋ. So, jiyo kono, doo be jee a ka naa, buka naa, bari jiyo buka soto, lewo pompoo jiyo buka soto jee, fereŋ, fereŋ. So, mennu ye a loŋ ko wolu le ka taa karambuŋo to, a kori jii kuwo maŋ futa karambuŋolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo maafeŋo ɲini? Nte la karambuŋo to jaŋ, n na koloŋ bi jaŋ, koloŋ futa, ani koloŋ ɲiŋ. Comme ça, fo sponsor miŋ ye a koloŋ dii moolu la jaŋ, koloŋ ka, ko wolu le. Bari karaŋ ko, n na la jiyo muŋ ka naa jaŋ, pompu kuŋ bi jaŋ, n na pompu kuŋ bi jaŋ, n be jiyo soto jee. So, i be muŋ ne fo la NAWEC ye, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ koleyaa la meŋ be laariŋ ali kaŋ teŋ? Ok, feŋ feŋ miŋ ye a loŋ ko moolu ka a ɲiniŋ mansakundaa bulu, aniŋ NAWEC nkoolu bulu. Ka a tara, i ka feŋ feŋ ɲiniŋ mansakundaa bulu, ali comme ça, ali daali kuwo, i ko mansakundaa, ali muŋ maakoyi a to. Ali comme ça, foɲoo siyaata mansakundaa, ali foɲoo, moolu ka mansakundaa ɲininkaa wo la. Jiyo maŋ naa, jiyo maŋ soto, jiyo soto, mansakundaa maŋ soto jiyo, moolu ko mansakundaa wo la. Bari ŋa a loŋ ko mansakundaa buka ke noo la. Bari niŋ i ye a je, duniyaa moolu ka mansa ɲininkaa feŋ feŋ na la, ali ko wala bankoo moolu. Ali ko mansa si wo kuwo ke noo le. Wo le ka mansa ko ali muŋ maakoyi ɲiŋ kuu kari to. Ok. Jiyo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moolu ka baluu noo jiyo kooma fereŋ. Moo maŋ ke jiyo muŋ use noo, a ka ɲaa ɲiŋ litre 10, litre 10, 25, a ka tambi wo la. Moo kuu moo kuu. Gambia moo maŋ jaŋ maŋ tambi moo miliyoŋ 2 la. Woto a ka ɲaa ɲiŋ bankoo, Gambia bankoo ɲaameŋ teŋ. Jiyo ɲanta moolu boyindi ne fele buŋ kono. Ɲanta moolu dikawol. Surtout ɲiŋ tawunoolu teŋ. Bari moo ko jiyo, jiyo ko koleyaa fereŋ. Fo ko jiyo soto baa koleyaa, wo mu feŋ ne ko sa, NAWEC ko ɲinta ka baake le i muŋ maakoyi. Abdoulaye Kebe be diyaamu kaŋ wo le miŋ ye a loŋ ko a be Saaɲaŋ ne, daamiŋ ye a loŋ ko a be a yitandi kaŋ ko jii kuu koleyaa, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko jiyo kuwo ye i koŋ baake, bayiri a ko kari saba, jiyo maŋ boŋ i la pompoo to. Haa, wo balafaa warata, ŋa a loŋ NAWEC, ka tambindi i la PRO la Père Silva, m be kata kuwolu bee ke la ka futa a ma, ka a juubee ɲiŋ kuwolu be laariŋ ɲaadii le ɲiŋ dulaa to. Ka munta waatoo meŋ bi jee a banta le fereŋ, bari janniŋ m be finti la n si ɲiŋ kankulaaroolu sindi ali ma mennu be m bulu jaŋ, saatewo alifaalu mennu be a loŋ ko wolu le be Badibu India, a be wolu kono Musa Satu Marong, Ansumana Lisandi Marong, Sajondiŋ Bintu Ba Marong, aniŋ Mosque Committee miŋ ye a loŋ ko wolu le marata jaameŋo la Badibu India. Yaya Njai miŋ ye a loŋ ko ate be Coastal Road le. Wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la, i la saŋ wo saŋ i ka Alkuraana karaŋo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke wo saatoo to meŋ be Badibu India. I ko ɲinaŋ taa be ke la February kari naalaa miŋ ye a loŋ ko 2022. 6 meŋ mu 26 February ti, 2022, a be ke la Badibu India jee le, i ye musilimoo bee buuɲaa to kumandi jee, soko saatewolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Badibu aniŋ dulaa koteŋo to taariŋ taariŋ, i ye moo bee kumandi jee, soko Badibu India diŋolu. A ka munta saatewolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Badibu India la dendaŋo ɲiŋ na, i be a fo kaŋ in advance pour ka a je ko moolu duŋ doo maafeŋo le bee si a kalamuta ko India la gamoo i be a ke la February karoo tili 26 pour in order pour ka a je faŋ ko moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be wo maafeŋo la saatewolu mu, niŋ i fanaŋ be i la gamoo ke la, i ka naa luŋo ɲiŋ, wo luŋ kiliŋo ɲiŋ kaŋ. Puru saatee fuloo meŋ be ɲoo bala, niŋ i be a ke gammu kende, a ka munta kuwolu ka jaase le. Hani saayiŋ kankulaaloo to meŋ ye a loŋ ko wolu le be m bulu jaŋ, Babylon meŋ ye a loŋ ko ate be West Coast Region le, wolu le fanaŋ ko i ka saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo meŋ ke, ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita. I la ɲaatonkayaa koto Khalifa General meŋ mu Abdul Aziz Haidara ti. President meŋ ye a loŋ ko a be jee Honorable Lawyer Bori Touré meŋ be Fara to. Vice President Alhaji Alieu Touré meŋ be Babylon saatewo kono, Demba L Jammeh meŋ ye a loŋ ko ate be GRA le. I la women president meŋ ye a loŋ ko Aja Maram Tambadou meŋ be Kanifing. I la organizing team meŋ ye a loŋ ko wolu le mu Sainabou Fofana ti, Aunty Gassama, Sadio Jabi aniŋ organizing teamolu bee. Ɲiŋ ne ko i be jamaa bee kalamutandi la, misilimoo be daa wo daa, i ko saŋ wo saŋ i ka gammoo meŋ ke Babylon saatewo to. Ɲinaŋ taa ye luŋo meŋ muta wo le mu ɲiŋ December karoo tili 25 ti, 2021, be ɲiŋ saŋo meŋ kono, a be ke la Lamin Babylon, Khalifa General faŋo la suwo kono jee. Wo ɲaama i ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la bankoo ɲaatonkoo His Excellency President Adama Barrow, aniŋ a la cabinet bee, i be a sindi la party ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko wo le be United Democratic Party, UDP, i la ɲaatonkoo Lawyer ANM Ousainou Darboe, aniŋ a la dimbaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Pipeline. I be a sindi la Khalifa General Mohamed Lamin Haidara meŋ be Atlanta, America bankoo kaŋ. I be a sindi la Sheikh Yankuba Haidara meŋ ye a loŋ ko ate be USA le, Atlanta, bari saayiŋ a be Gambia le. Sheikh Ibrahima Haidara meŋ ye a loŋ ko a be Brikama Dayel Haru. I be a sindi la Haidara Kunda meŋ ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ bankoo ye bantala, i be a sindi la wolu bee ma. I be a sindi la Honorable Yakumba Jaiteh, aniŋ a baamaa Aja Sainabou meŋ ye a loŋ ko wolu le be Bijilo, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Essa Mbye Faal, independent candidate, aniŋ a la turnaround, aniŋ a la family member bee, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Babylon na alikaaloo Lamin B Jarju, aniŋ a la dimbaalu, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Imaamu Lamin Sanneh, aniŋ Babylon na alimaamoolu mennu bee be wo saatewo to, aniŋ i la dimbaalu, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Maam Safi Mbye, Maam Safi Samba, meŋ ye a loŋ ko a be Brusubi le, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Khalifa General meŋ be Pirang, Sidi Mutar Gassama, aniŋ a la dimbaalu mennu be Pirang, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Abdullahi Haidara meŋ ye a loŋ ko ate be Nigeria le, a la dimbaalu, i be a sindi la i fanaŋ ma. Sheikh Tidiane Fofana, Managing Director meŋ be Vision Development, aniŋ a la dimbaalu, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Sheku Sanyang, Secretary meŋ be Ministry of Youth and Sport, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Tooɲaa Tabala alikaaloo Keba Njie, aniŋ i la alimaamoo Lawde Ceesay, i be a sindi la wolu fanaŋ ma aniŋ a la dimbaalu bee. I be a sindi la Alhaji Badu Samba meŋ be Kanifing, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Hani saayiŋ gammu kiliŋo ɲiŋ i be a sindi la Khalifa meŋ ye a loŋ ko wo le mu Kawsu Fati meŋ be Tooɲaa Taba, aniŋ a la dimbaalu, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I be a sindi la Sabantew Yafai Bojang, a la dimbaalu meŋ be Brikama, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Ɲaatonkoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Dayiro Kafoo meŋ be Brikama, Aja Jammeh aniŋ Yaya Caku Diba aniŋ moo koteŋolu bee, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I be a sindi la Sampa Jawara aniŋ a la dimbaalu mennu ye a loŋ ko wolu le be Brikama, Dayiro Hayru, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I be a sindi la Dayira Kafoo meŋ ye a loŋ ko wolu le be Tooɲaa Taba, Aja Nusu aniŋ a la dayira meŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Nene Bojang meŋ ye a loŋ ko wo le be Norway aniŋ a la dimbaalu, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Fafa Ceesay meŋ ye a loŋ ko wo le be UK aniŋ a la dimbaalu, i be a sindi la a ma. Karamba Ceesay meŋ ye a loŋ ko a be UK le, a la dimbaalu, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Ɲiŋ gammoo ko i be a sindi la kono president meŋ ye a loŋ ko wo le be Supreme Islamic Council, Imam Essa Darboe aniŋ a la counciloo bee, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Rawdatul Majlis, i la ɲaatonkoo meŋ mu Sheikh Nano Haidara, meŋ be Brufut, i be a sindi la a fanaŋ ma aniŋ a la kafoo bee. I be a sindi la Aida Ceesay meŋ ye a loŋ ko ate be USA le, meŋ aniŋ a la dimbaalu, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Binta Jabang aniŋ Fatmata Sidibe Jabang, i be a sindi la wolu fanaŋ ma, aniŋ Yasedu Sen aniŋ a la dimbaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be UK walla United States of America, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Dudu Jammeh aniŋ Amadou Dramé aniŋ Mustapha Ceesay, i be a sindi la wolu fanaŋ ma meŋ ye a loŋ ko i be Italy le. Salum Dramé, Aliou Njie aniŋ a la dimbaalu meŋ ye a loŋ ko wolu be Germany, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Fabori Ceesay aniŋ a la dimbaalu mennu be Australia, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Sabantew Mamanding Kanute, a la dimbaalu mennu be Sifo, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Ibrahima Ceesay, secretary to cabinet, i be a sindi la a ma. Aminata Savage meŋ be Pipeline, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Ajatu walla Aja Jatu Tambadou, aniŋ a la dimbaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be